Yog hnub no koj yog ib tug neeg uas koj tab tom xav hais tias koj yuav hloov pauv koj lub neej, yog li ntawd ob yam uas koj yuav tsum tau hloov pauv ua ntej tshaj plaws koj yuav mus hloov pauv tau koj lub neej yog hnub no koj yuav tsum hloov txoj kev xav, txoj kev xav phem rau lwm tus thiab txoj kev xav phem rau txhua txhua yam. Txoj kev xav phem ntawd yog li cas yom? Txoj kev xav phem ntawd zoo yam li tias hnub no yom, koj tus txiv, piv txwv tias hnub no koj tus txiv tawm mus ua hauj lwm nyob rau sab nraud, koj muaj txoj kev xav hais tias, koj muaj txoj kev xav phem phem tias hu, tsam ib ntsis nws mus tham hluas nkauj los yog nws mus li no ces nws yuav tsum mus tham hluas nkauj xwb. Koj muaj txoj kev xav phem phem li ntawd tas li tas li, yog li ntawd yuav ua rau koj hloov pauv tsis tau koj lub neej. Yog li ntawd hnub no koj xav kom koj lub neej hloov pauv, koj yuav tsum hloov pauv txoj kev xav ua ntej tshaj plaws, tsis hais yog koj tus txiv ntawd xwb, txhua txhua yam teeb meem los yog txhua txhua yam dab tsi tshwm sim rau koj, koj yuav tsum hloov kev xav hais tias nws yog yam uas zoo zoo nkaus xwb. Yog li ntawd qhov thib ob yog kev hais lus. Yog kev hais lus hnub no, yog koj tsis hloov kev hais lus, koj lub neej nws yuav tsis muaj hnub uas yuav hloov pauv tau. Yog li ntawd hloov kev hais lus hloov li cas? Zoo ib yam li yav tag los peb ua neeg nyob peb tsis muaj kev kawm na yom, tiam sis mas zoo yam li tias ntuj los nag tej ntawd na yom, ces yus muaj txoj kev xav phem thiab txoj kev hais lus phem hais tias ub, cas lub niag ntuj qias neeg no cas yuav los nag luaj li, cas yuav los nag tsis txawj tu li os. Tau los nag mas los nag tau, tshav kub mas tshav kub lub niag ntuj tuag no mas, qhov no yog koj txoj kev hais lus. Yog li ntawd koj hais lus li no mas thaav xi viv thiaj li ua rau koj lub neej tsis hloov pauv thiab thiaj li ua rau koj ua dab tsi los zoo li koj tsis muaj hmoo na. Yog li ntawd hnub no yuav tsum hloov kev xav thiab kev hais lus na. Txoj kev hais lus mas yog ib txoj kev uas tseem ceeb, ob yam no mas yog ob yam uas yuav tseem ceeb heev na, rau qhov tias txoj kev xav, thaum koj xav tau lawm ces koj yuav hais, thaum koj hais tau lawm ces koj yuav nqis tes ua. Yog li ntawd peb yam ntawm no yog hais tias koj hloov pauv tau ces koj lub neej nws yuav zoo heev. Yog tias ib yam tias yav tag los peb tsis muaj kev kawm ces peb lub neej yuav nyob qhov kauj kauj dawm dawm tas li tas li tas li, xav phem tas li, hais lus phem tas li vim yog peb khaj kam niaj hnub. Yog li ntawd, yog hais tias kuv hais yog thiab share daim video ntawm no tawm pais thiab tiv tam kuv tus YouTube los yog hais tias kuv tus page ntawm no na.